Rann dek, ar gouren. Oh Darbet eo bet din disoñjal, hiziv e vo gourenadeg ar skol gouren hag e rankont groñs mont da souten Lena. Gwelet a ri, pase barrek eo. Ar gouren, petra eo? Ur seurt sport emgann eo a vez pleustret e Breizh. Tamm ebet, Plop! Ar gouren n'eo ket en em gannañ. Reolennoù zo da heuliañ. Hiziv eo deuet ar gouren da vezañ ur sport, hep feulster. Ul le a zibuner evit se zoken a-raok gourenniñ. Un hengoun kozh-Noe eo ar gouren e Breizh. Da vare ar varc'heien e teske an dud jentil gouren evit mont d'ar brezel. Dre ar c'hrogadoù e veze ivez dibabet ar wazed da vezañ kaset d'an arme. Ha goude, dilezet gant an noblañsed, oa deuet ar gouren da vezañ sport ar festoù poblek evel ar pardonioù, ar foarioù, an eostoù. Plop-plop. Ar reolennoù? Gouren a raer war-sav. Ar pal eo lakaat egile da gouezhañ war e gein. Ar gwellañ tra d'ober, ma c'helli kompren diouzh ar gouren, eo mont d'ar gourenadeg 'ta. Deus ganin! Distenn 'ta, Plop! Ar c'hi-se, an hini zo trec'h ez a ur maout bev gantañ, ur prof graet dezhañ. Ober a ra tro al leurenn gant al loen war e chouk. Nemet aze, 'm eus aon ez eus bet un draig a-dreuz, dalc'homp da vont. Poent gourennadeg ar vugale eo. Deomp da souten Lena. Lena! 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 Ar pezh zo brav ivez eo e c'hell ar merc'hed gourenniñ, hag a-enep d'ar paotred ivez, betek mont e rummad ar vidoriged. Lena! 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 Plop, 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 plop. Fell a ra dit klask, Zenier? Ha perak ket? Ur soñj ker eo avat. Met ar reolennoù 'teus komprenet? Plop. Eus ar c'hentañ. Plop! Me soñje din 'toa komprenet ar reolennoù. N'eo ket c'hoari ma rez gant da c'halloudoù hud, gwall c'hoarier. N'eo ket e-giz-se e teui da vezañ ur gourener ampart avat, diberzhet out.